je viens de saizir loni via une correspondance au suje de massacre de population civile commis dans le o emoye plateau d'uvira fizi e mwenga ntejeje kwitabaza ishirahamwe mpuzamakungu onu ndabicishije mu ikete mvuga <coughs> ivyerekeye ubwicanyi buri kubukorerwa abanyagihugu bo mu misozi ya uvira fizi hamwe na mwenga ubwo bwicanyi bukorwa n'igisoda c'uburundi twigwhaneho guma ino hamwe n'abo bacuditse biciye muri rino kete nagombye kumenyesha oni agatote repubulika iharanira demokarasi ya kongo iri ko irakorerwa hamwe n'ihohoterwa ry'agatekakazina muntu riri korerakorwa n'ingabo z'uburundi ku butaka bwa kongo ibyo bikaba hahonanzwe agace ka a k'amasezerano ya oni mu gace ka mirongo ibiri na gatanu na mirongo ibiri na gatandatu aho basaba ibihugu kudakoresha iterabwoba n'ingufu mu migenderanire hagati yabyo haba mu kubahiriza imbibe z'igihugu cyangwa ubwigenge bwabyo iyo bitagenze gutyo naho ikaba ariyo icye ifata ibintu mu ntoki nk'uko bitegekanijwe n'ingingo ya mirongo itatu n'icenda y'amategeko agenga ibyo shyirahamwe hamwe ngo ibyo ibyo twiteze kuri oni kubwira ukuri ko ujya uhabona nasabwe oni gushyiraho umugore w'abahinga ubwira amatoro wotsa hamenyekane abari inyuma y'ubwo bwicanyi bongere bashengezwe dusaba kandi oni gushira mu ngiro ingino ya rimwe niya kabiri y'amategeko ayigenga mu gufatira ibihano abategetsi bose bo mu burundi bari inyuma y'ubwo bwicanyi duhamagarira inama nkuru y'umutekano y'ishirahamwe mpuzamakungu onu gufata ingingo yo kwiyamiriza ubwicanyi buriko gukorerwa abanyagihugu b'ibuvira fizi hamwe na mwenga nk'uko bitegekanijwe n'ingingo ya mirongo itatu nicenda y'amasezerano y'ishirahamwe mpuzamakungu onules actes fraglant de crime d'agression commis dans le territoire de fizi uvira e mwenga conformement aux dispositions de l'article 39 de la charte des nations unies mu mubikurikirane mu makuru yacu mu kanya ndabaramukije barundi barundi kazi nabaramukije inshuti baryango babanye mubandanya mudutegera amace mu makuru yacu n'ibiganiro vya minsi yose amakuru mukurikirana ngaha kuri shene yacu ya iwacu tivi ngaha rero murabasha kuronka amakuru yijya nino mu ntara zitandukanye amakuru aba avugwa mu bisata bitandukanye haba mu gisata cya politike haba mu gisata cy'umutekano indero inkino amagara y'abantu eka n'ahandi turabaha akazi rero mwese mudukurikirana dukwikirana muri ngaha mu gihugu cy'uburundi abadukwikirana bari mu gihugu kibanyica u rwanda bari mu gihugu cya Tanzania, mu gihugu cy'ubuganda muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo ikaba tutibagiwe n'abari hakurya y'amazi manini mu yandi makungu amakuru tubashyitsa rero ni amakuru aba avugwa ngaha mu gihugu cy’u Burundi amakuru kandi ashobora kuba ariko aravuga mu bihugu bibanye amakuru kandi abavugwa mu bisata bigiye bitandukanye haba mu gisata cya politiki indero inkino amagara y'abantu eka n'ahandi ni amakuru aba avugwa mu mitumba mu bisagara mu mazone mu makaritiye eka n'ahandi hatandukanye abakurikirana amakuru yacu rero nibajya bamaze gufiyonda sabone ku ishene yacu abamaze gukora sabusikarayibe batarabikora namwe murajya munsi y'ino videwo murabe ahari ijambo sabone ku bakoresha ururimi rw'igifaransa bararaba kandi ahari ijambo sabusikarayibe bajya bakoresha ururimi rw'icyongereza mu nyuma barakora na paritajeri kuko abaze bararonka amanotifikasiyo uko dushyize ku inkuru cyane ikiganiro ahari akamenyetso k'akazogera ariko nako muragafiyo ndakubwira muge murashyikirwa n'aka mesaje kababwira ko dushyize ko ikiganiro ngahanyine kuri shyene yacu mu makuru yacu rero amakuru tubashyitsa ko turayahera ku biriko biravugwa bitandukanye kubiriko biravugwa ko nganje wa mbere bunyoni amenyesha ko leta igiye kwishura amadeni yose ifitiye hamwe rijejwe gutegekaniriza kazoza abakozi inss bunyoni yabitangaje kuri uyu wa gatatu munama yabaye hagati nganje wa mbere hamwe n'abakoresha mu yandi makuru nayo ho tubashikiriza ajyanye n'indero inama rukokoma integuro ikumira abigisha urunani ruhurikiyemo amasendika y'abigisha konsesona ruriyamiriza ikumirwa ry'abigisha mu itegurwa ry'inama rukokoma yega ibibazo bihanze igisatacindero mu burundi mugwandiko ubwo runani rwarumwikiwe umushyikirangange w'indero rusaba ko ho imigwi yose yegwa n'ikibazo cy'indero kugira hapfundikire hamwe ingingo zikwiye kuzokwigirwa hamwe muri iyo nama hari uko mu yandi makuru YouTube ashikiriza inama igira 35 ihuza abakuru b'ibihugu n'amaleta bahurikiye mu muryango w'ubumwe bwa afurika yakoranye iadisabeba muri Ethiopia kuno runo wa gatandatu igenekerezo rya gatanu ruhuhuma mumwaka bihumbi bibiri na mirongo ibiri n'ibiri abo bubahwa bakaba bariko bigira hamwe uko ikibazo c'inzara k'ikena ry'ibifungurwa totoregwa umuti burundu muri Afrika mu guteza imbere ibisata bigwiza ibipfunguzwa gutyo hatsimbatajwe ubutunzi n'imibano umukuru w'igihugu nyine cy'ububariro yavarisi tundayishimi akaba yanaboneyeho akajyaho ko na bamwe muri bagenzi be batwara ibihugu bitandukanye byo muri afurika ni makuru twabandanije tugarukaho cyane na y'abasodabu Burundi muri congo umushinga amateka claude misare mugombego aho yiyandikiye inama nkuru ya oni agisaba ubutabazi ku mbaga ni ukuma abasoda b'uburundi bari ko barakora muri uvira fedzi mwenga amajwi yiwe nayo homu rwanda nyakubyakurikira muri iyi heresi aho asubigwa muho homukira undi n'umumenyeshe makuru wa tererinesansi ibi byifashe gutyo mu gihe leta y’u Burundi ibandanya kurahira ko ataba soda bayo bari mu buseruko bwa repubulika ihanira intwaro rusange ya kongo mu gihe kandi imiryango itari mike y'abasirikari n’imbonera kure ibandanya kubura ababo bamwe bakabimenyeshwa abandi ntibabimenyeshwa ababimenye nabo bakabuzwa kugandara aya ni amajwi y'umushyikiranganzi claude misare mugombe gwa ubwo yasubiragamo bikubiye mu ikenti yandikiye inama nkuru ya loni mu nyuma yo kumva aya majwi y'uyu mushinga mateka turabageza ko amakuru mu buryo burambuye turi ko turabategurira tumwumve umushingamateka mateka Uh, je viens de saizir loni via une correspondance ausije de masacre de population civile commis dans le o moye plateau d'uvira fizi emwengantejeje kwitabaza ishirahamwe mpuzamakungu onu ndabicishije mu ikete mvuga ivyerekeye ubwicanyi buri kubukorerwa abanyagihugu bo mu misozi ya uvira fizi hamwe na mwenga ubwo bwicanyi bukorwa n'igisoda c'uburundi twigwaneho gumino hamwe n'abo bacudite biciye muri rino kete nagombye kumenyesha onU agatoteza repubulika iharanira demokarasi ya kongo iri ko irakoregwa hamwe n'ihohotego ry'agateka kazina muntu riri kongera kogwa n'ingabo z'uburundi ku butaka bwa kongo ibyo bikaba hahunyanzwe agace ka a k'amaseterano ya oni mu gace ka mirongo ibiri na gatanu na mirongo ibiri na gatandatu aho basaba ibihugu kudakoresha iterabwoba n'ingufu mu migenderanire hagati yabyo haba mu kubahiriza imbibe z'igihugu cyangwa ubwigenge bwabyo iyo bitagenze gutyo naho ho ikaba ariyo icye ifata ibintu mu ntoki nk'uko bitegekanijwe n'ingingo ya mirongo itatu n'icenda y'amategeko agenga ibyo ashyira ngo ibyo ibyo twitetse kuri oni kubwira ukuri kujya uhabona nasabwe oni gushyiraho umuguriro w'abahinga ubwira amatoro w'ubutsa hamenyekane abari inyuma y'ubwo bwicanyi bongere bashengezwe. dusaba kandi oni gushira mu ngiro ingingo ya 41 niya 42 y'amategeko ayigenga mu gufatira ibihano abategetsi bose bo mu burundi bari inyuma y'ubwo bwicanyi duhamagarira inama nkuru y'umutekano y'ishirahamwe impuzamakungu onu gufata ingingo yo kwiyamiriza ubwicanyi buri ku gukorerwa abanyagihugu b'ibuvira fizi hamwe na mwenga nk'uko bitegekanijwe niingingo ya 39 y'amasezerano y'ishirahamwe mpuzamakungu onules actes fraglant de crimes d'agression commis dans le territoire de hisi uvira e mwenga conformement aux dispositions de l'article 39 de la charte des nations unies amakuru yacu mu buryo burambuye mu nyuma y'iri jambo muhegeje kumva agiye umushinga amateka umushinga amateka witwa claude misare mugombego niwe uhejeje kuvuga ano magambo mu yandi makuru yacu rero turabashyikiriza ko umushyikirangagi wa mbere ari ngiyo mebunyoni amenyesha ko leta igiye kwishyura amadeni yose ifitiye ishyirahamwe rigerere gutegekaniriza kazoza abakozi i n Bunyoni s ari ngiyo ni bunyoniya bitangaje kuri uyu wa gatatu mu nama yabaye hagati y'umushyikiranganzira wa mbere hamwe n'abakoresha bunyoniya agarutse ku kuntu mu burundi abakoresha bategera baziganiriza bakazoza bikwiye abakozi babo yagize ati mu bategerezo gushyira mu ngiro ingingo zo kugira abakozi bategekaniriza kazoza harimwo abatayabikoze barenga ibice mirongo itanu ku ijana tuvuga duti ibi ni ibiterasoni mu gihugu kirimo amategeko kandi mu gihugu kirimo amategeko ntibitegereze kwemerewa kuba nyine byokoresha abakozi badateganiriza bikabandanya gutyo ntibyokunda niko ko wa mbere ahabivuga mu yandi makuru ajyanye n'indero inama ari intego uri kumira abigisha urunani ruhurikiyemo amasandika y'abigisha kose sona haruriye amereza ry'abigisha mu iteguwe rw'inyama ari yiga ibibazo bihanze igisatacindero mu burundi mugwandiko ubwo runani rwarungikiye umushyikiranganzira w'indero rusaba ko hoca imigwi yose yegwa n'ikibazo cy'indera ukubwira bapfundikire hamwe ingingo zikwiye zo kwigirwa hamwe muri iyo n'amarukokoma muri kete urunani rw'amasandika yabigisha konsesona rwandikiye umushyikirangange agejwe indero n'ubushakashatsi kuri uyu wa gatanu ruvuga ko rubabazwa n'ingenewe ruriko rurakumigwa mbwehimiri ryo kuba inama rukokuma yiga ibibazo vyega igisata cy'indero urwo runani ni amakuru ruriko rurahabwa ajyanye n'itegurwa ry'iyo nama kandi nabo bibega muri iryo kete abo bigisha bahurikiye mu runani konsesona bibukije umushyikirangajwi ndero ko muri ka inani z'abigisha zamwe zihabwa ikibanza mu bikorwa byose byega abigisha ikindi gitangaza ugo runani ngo ni uko atawuserukira abigisha ariko aratumirwa mu itegurwa ry'iyo nama rukokoma yerekeye igisata igisatakindoro kandi aribo bajejwe gushyira mu ngiro ibizoba byoba byavuye muri iyo nama urunani konsesiyo ni ntirutahura impamvu ruriko rurakumigwa mu gihe rufise uruhara ntangere kugira ibintu bigende neza muri icyo gisata cy’indero ubwo runani rw'amasendika bigisha rusaba ko hohumigwa abantu bose begwa n'ikibazo kindero kugira abapfundikire hamwe ingingo zikwiye kuzo muri iyo nama ingirakamaro yerekeye indera iyo nama rukokoma izo kwiga mu bibanza bihanze igisatakindero mu burundi itegekanwa mu kwezi kuza kwa gatatu mu yandi makuru nayo inama igira mirongo itatu na gatanu ihuza abakuru b'ibihugu n'amaleta bahurikiye mu muryango w'ubumwe bw'afurika yakoranye iya disabeba muri etiyopiya kuri uyu wa gatandatu igerekerezo rya gatanu ruhuhuma umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri n'ibiri abo bubahwa bakaba bigira hamwe uko ikibazo c'inzara n'ikina ry'ibifungurwa cotorerwa umuti burundu muri afurika mu guteza imbere ibisata bigwiza ibifungurwa gutyo hatsimbata za ubutunzi n'imibano umukuru w'igihugu nyeni cubahiro varisitunda yishimiye akaba yaboneyeho akajyo ko kuganira na bamwe muri bagenzi bebatwara ibihugu bitandukanye byo muri afurika muyajanye na potike abasoda b'uburundi muri congo biravugwa ko babandanyije gukora ibikorwa bibi bitandukanye umushingamateka craude misare mugomberwa yandikiye inama nkuru ya oni ayisaba ubutabazi ku mabi abasoda b'uburundi bariko barakora muri uvira fizina mwenga amajwi yiwe nayo nyene mahejeje kuyumva mu reresi aho asubigwamo mu Kirundi n'umumenyeshe amakuru wa tere renesansi ibintu byifashe gutyo mu gihe leta y’u Burundi bandanya kurahira ko ataba soda bayo bari mu buseruko bwa repubulika iharanira ya congo mu gihe kandi imiryango itarimo ikeya abasirikari n'imbonerakure ibandanya kubura ababo bamwe bakabimenyeshwa abandi ntibabimenyeshwe ababimenye nabo bakabuzwa kugandara ibi rero biradushyitsa no ku yindi nkuru irimo abari ko baribaza niba ubumwe mu barundi koko uko buvugwa ariko buhari cyane niba ari ubumwe bwo mu bitabo gusa icyo kibazo umuntu wese yo kibaza turabye ingene abarundi bihumbi amajyana haba gorewe mu buhungiro hatangwa ubuzi habanje kubamo kandi kamwana wa mama mugambwe na wo umwe wigarurira ibibanza byose ntusabikanye n’uwaronsi ikibanza cya kabiri mu matora udasanga ibiyumviro bimwe n'umugambwe uri ku butegetsi ufatwa nk'umumenja bibaye ngombwa ukicwa cyangwa ukagirirwa nabi ubutunzi bw'igihugu nabwo nyine bukaba buri mu minwe y'abantu bake mu gihe abarundi sinzi bari mu bukene butagira izina hamwe rero na bo twafatanyije gutunganya aya makuru turabashimira mu izina rya sheni wacu tivi aho kandi turashimira ababandanya kudukurikirana mu makuru yacu n'ibiganiro bya mitsi yose batarafyondasabone murategereza gufyondasabone kugira ngo muze murabasha kurunga amakuru yacu n'ibiganiro bya mitsi yose aha naho murakora jeme murakora paritaje kuva iyo tubashikiriza ugira binashikire bagenzanye murakoze cyane turabipfuriza ukugira imperazuyi wa gatandatu nziza kandi imana ibaziganye muri iri joro y'amakuru hamwe na tv ni ejo ku mungu murakoze cyane ijoro ryiza imana ibaziganye